Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arkanor, Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yiántu asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ekkán statement tuille, yián de asé duniyailla UN olla, duniyair mazé zeto dóilla department asé, insanolla ham gorédde ítaralla, ar de asé fura Bormar decíttalla ekkán statement leikké juab hísafe. Toi aññí de asé onoráre Rohingya zubanor mazé baiththá goríyoré buzái di, báiyain de hoói aiyér. Toi yíanor mazé lekédde Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA Army statement. Toi date, tarík eriya, REF nombor óiye de ARSAPRID ST 03 2025. Toi yíanot de asé, statement yíanot de asé, mouzu óiye de, kiyólla ar yíanor hotár mazé Arkan Rohingya Salvation Army de asé, yíanor de asé, boyan gorédde mouzu yíanoré, statement yíanor mouzuré. Toi hoitó saádde, ziín náki Mog bagi, ULA, AA, zibá náki asé, ítara ar de asé, zeto dóilla Mog bagir supporter media ókkol asé, ítara Arkan Rohingya Salvation Army de asé public marer buli hoiyóre, ziyán náki ítara beggúne mili zuliyóre elzam lagar, yían de asé bilkúl golot. En hoiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu juab diyé de eriya statementor mazé. Toi aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyre, ARSA nam yíanoré de asé cúruttu lokob diyé de, Islamot de asé hóraf party ARSA buli hoiyóre lokob diyé, ULA de AA, éilla Mog bagir media ókkole. Yían de asé bicí golot. Endilla nam ziyán náki muúntu Islami de asé de, giya hóraf party buli hoó ziyán náki nam diyé, yían de asé Islamolla ekkán de asé kiyó hóraf de asé ekkán jinis, maincóttu de asé naforot lage de, endilla de asé ekkán nam diyóre ziyán náki leikké yían bicí bicí golot, bilkúl golot. Er media ókkole ar de asé e lekédde yían. Yíanoré de asé añára ki gorír? Inkar gorír, endilla de asé nogoríbolla ariya. Te aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyr uore de asé ULA ar de asé Mog bagir media ókkole 22 tarík Októbor 2025 din ziyán náki ekkán Miu Kiyerwa buli hoiyóre ziyán náki fara asé, fara yíanor mazé de asé tinnúa tocát boiyóre de asé, tinnúa de asé, publicoré de asé, maijjé mariyóre mari félaiyé buli hoiyóre ziyán náki elzam lagaiyé, yían de asé bilkúl golot, honó sobut sára bilkúl golot, yían de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore Mog bagi de ULA ar de asé Mog bagir media ókkole de asé elzam lagadde. Yían de asé honó hákikot sára, honó sobut sára ekkán de asé elzam ARSAr uore lagaiyé de. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye honó thaimot, honó októr mazé masum decítta ókkolor uore, ze honó koum, ze honó zator uore honódin de asé nicána nobana, motolob ítararé honódin nomariyó, ítararé honó nuksaniyó nofoóñsa. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye. Aró hoódde ki, añára Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, zedún de asé Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, zat asé, hátiyar nodóre de óile, hátiyar sára zeto dóilla zat asé, ítaralloi añáralloi honó ducmoni nái, ítaralloi añára honó bodolaiyó noloiyum, honó ducmoniyó nogoríyum. Iín de asé hoóde, e odde ULA, ar de asé ítarar din náki sáñti, ítarar de asé supporter media ókkol asé, ítara de asé honó sobut sára golot golot de asé elzam ókkol, hóraf hóraf nam ókkol de asé ARSAr uore lagadde. Iín de asé hoóde laganor moksúd óiye de, duniyar ziín náki UN or de asé kút hásari, duniyar insánor de asé hókukor de asé kút ókkol asé, endilla department ókkol asé, itaráre de asé bekuf banaibálla buli, gumra banaibálla buli Mog bagiye Ó yá noó yá honó sóbuz sára, cíñot sára, gujja sára, aga sára, hóde honókkan sára, honó buniyad sára dase elzam ókkol ARSAr uore lagadde. Duniyait dase department ókkolóre bekuf banaibólla buli Mog bagir dase gaar uore ziín niki elzam ókkol uiththé iín dase mitháibolla ar dase bekuf banaibólla buli iín dase gorédde. Aró dase Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu dase aros gorédde UN ore, endilla zeto dóilla duniyair mazé insánolla ham gorédde tonzim ókkol asé, department ókkol asé, itaráre dase aros gorédde ki, tuáñra dase honókkanore dase endilla ULA ódde dase ziín niki óiya noóiya lagadde elzam ókkol ARSAr uore asé, iínore dase honótte kobul nogoríba, tahkik agoijjá. Sóbut sára, iínore dase tuáñra bebuniyad iínore kobul nogoríba. Iínore dase ki goríba? Sóbutor sáte tahkik gorí baade dase tuáñra kobul goríba de. Endilla hoiyóre dase likké. Toi aró Arkan Rohingya Salvation Army dase aró lekédde, hoódde, ziín niki duniyait dase UN asé, endilla insáni hókolla ham gorédde dai ókkol asé, tahkikator sunzeng gorédde tim ókkol asé. Onorá dase Arkanor mazé aiyó. Mog bagiye hoto dóilla gorí Rohingya koumoré zulúm goijjé dé. Ar dase bebuniyad honó dase cíñot sára, honó dase sóbut sára ziín elzam ókkol lager, lagar Arkan Rohingya Salvation Armyr uore. Endilla Mog bagiye Rohingya koumoré dase zulúm gorí nógoré buli hoiyóre ziín niki uldha sídha hoiyóre dase golot dase hóbor ókkol lekér. Iínoré dase tuáñra sunzeng goríbolla dase, leila goríbolla dase Arkanor mazé aiyó. Arkan Rohingya Salvation Army hóde íba toiyar, tuáñráre zeto dóilla modot gorá foré torika loiyóre eto dóilla modot goríbolla Arkan Rohingya Salvation Army hóde íba toiyar asé, en hoiyóre likké. Aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé Rohingya koum endilla aró zeto dóilla koum ókkol asé, ítarar hókolla, ítararé hefazot goríbolla Arkanor zobinor mazé kayem dayem dase sabit kodom asé, en hoiyóre likké. Beci lamba gorí likké, añárar ziín midiya báiyain ókkol asó, onorá dase cúndor gorí koumoré buzái diyóre aibá de eriya. Toi bad baki aró kessú dase hóbor. Aziya dase aró kessú kúcir hóbor. Foila sátor mazé añárar kessú báiyain de dómki lagail midiyar matahát eriya, midiya báiyain de. Hondilla hoité gile, Mog bagiye yar age dase statement lekkílle, IIMM or hañsé eriya. Yián loiyóre dase koumoré de ARSA re dase dómki lagaiyóre dase hímmot udda mani hoilla udda faní gorí felaile endilla mikká gorí hoiló. Toi zendilla mor báiyain ókkol, midiya báiyain asó, endilla oinno oinno dase beci ahorola báiyain ókkol asó, onoráre hoó zadde. Zendilla Mog bagiye dase, honó dase sóbut sára elzam ókkol ARSA r uore lagar, Rohingya koumor uore lagar, duniyai dase inoré tahkik nogoríyore honódin accept nogoré. Endilla Arkan Rohingya Salvation Army ye time to time dase ódode statement lekíyore, juab diyore zar. Ziín misá hotá, óiya noóiya elzam lagar, iínoré dase juab ókkol diyore dase duniyair muntu ódode statement lekí der. Baawujud yó dase tuáñra mazé mazé aiyóre hondilla dhor ókkol lagó de, hondilla hímmot báñgi zagói fán, ar dase dhore hoilla faní ói zagói hóde endilla gorí hotá ókkol hoi aiyé dé. Yíanor babote onoráre baiththá gorí kessú hotá hoi aziyar report eriya. Toi buzíbolla ki statement Arkan Rohingya Salvation Army gín dase accept gorér, náki ULA ódde ar dase endilla Mog bagir dase supporter media ókkol asé de itarar gín accept gorér duniyaiye. Yián dase ekkená gorí baiththá gorí fúnilo sai. Aziya 80 baror UN or mazé IIMM e report diyé dé re, aziyar report eriya. Kulasa Makamma report diyé dé re, ki leikké? Mog bagiyó Rohingya koumoré zulum gorér, Bormar militeriyó Rohingya koumoré zulum goijjé. Endilla Mog bagiyó, iín onoráre beci baiththá gorí hoiddé, endilla Mog bagiyó Rohingya koumoré dase, pablik ókkoloré dase estemal gorér, loi loiyóre Mog bagit gólaiyóre mara hábar, endilla militeri hókumote yó Rohingya koumoré dase estemal gorí lorair mazé mari hábaiyé. Endilla dhoilla bodhoilla zulum ókkol pablik ókkolore gorér, Mog bagi ódde militariye. Há, ekkán lasor mazé hotá hoiyé, eddúr hoiyé diya. Kintu hoóde Arkanor hotá ekka lamba ói zargói, abar fissá za foredde. Arkanor dase, aksoriyor dase ki, town ókkol Mog bagiye kobza goijjé, kintu militari hókumote dase ínore beca beci bombari goríyore loibolla kucíc gorér. Fani, mani, fani giyattu, doriyar laine, háwair laine, zominor laine beci mani bombari ókkol, larái ókkol gorér, zaga ínore kobza goríbolla. Zulum otticari hádde hone pablik ókkole. Kintu ekkán hotá yián leikké, onora dhor lagailé de, ere bútottu ekkán hotá leikké de, Double I Double M ki, hóde kintu ebaror mazé, ebaror larái ibár mazé, hóde Ruáingga ókkolor hátiyar dóijja parti ókkol dase, fawang goijjá asé, ere bútore goilla asé, en hoiyére eddúr leikké diya sirif. Honó nam no leké, honó partir nam no leké, eddúr leikké diya. Engorí dómki diyóre gom no lagilé wa. Koumor hoillaré edde, ARSAr hoillaré fani goríbolla kucíc no goijjó. Hár zagattú hár torika loiyóre ham gorér koumolla. Toi buzí faijjó to onora. Te ebar dase ASEANor boithókore Bormare dase beci hekarot goijjé, híngsaye goijjé, cúndor gorí no dhakéyo, étolla bóli Bormar dase uggúa zimmadar uddúa no aiyé. Kiyólla Malaysiaye dase fañssán Bormare corot diyé dé, ín no manedde étolla bóli Bormar loiyóre honó dase hotá uddúa no hoibó hoiyó. Toi yíanolla eddúror mazé yían roiyé niya. Bad baki kúcir hóbor óilde, ziíne niki Mog bagir pawaror dase boyan ókkol goijjíla, tarif ókkol goijjíla. Nizor dase maincé hoóde añára Ruáingga hotár mazé nizor zamai tarif no gorí, farilla zamai ókkolor, maincór zamai ókkolor tarif goré hoóde. Añárattú Ruáinggar kessú éndilla ahol olad asé, fóuj zalai de manúic ókkol asé. Mog bagir beca beci tarif goittá de manúic ókkol, aziyar kúcir hóbor. Baiththá baiththá gorí hoóidde onoráre, hotá beci lamba ói giyé, kilifó diya na. Toi yar der mac tokoribon óiye, zibá Mog bagir dhoóñ bazi aiccíl, Mog bagittú baf houwá tinnúa. Ín buzá foribó cúndor gorí. Uggúa óiye de Bormar hókumot, ibá óiye de zoura baf. Íte baf de yían sinno no de. Dusára nomboror mazé asóli duwá baf asé. Uggúa MNDAA, Myanmar National Democratic Alliance Army. Ibá óilde Mog bagir dhoóñ bazi, e dhoóñ bazi eriya. Dui nombor baf óiye de TNLA, zibá niki Taungor National Liberation Army zibá niki asé ibá. Ín onoráre siní faro fán buzíbolla baiththá gorí hoóidde. Toi yar tokoribon der mac age habose holome thénge áte thip di félaiyé. Bormar militeri hókumotor mac cói no fari, militerir mac cói no fari, pablik morot din cói no fari, hábbic di félaiyé Mog bagir dhoóñ bazi der mac age. Ar larái no goríbo bóli hoói, hátiyar no fúçaibo bóli hoói, áte thénge thip di, sáin di, salendar ói giyé goi militeri hókumotor hañsé, añára Ruáingga hotár mazé. Bad baki onorá zano, Bormar mazé zibá niki militeri hókumotor loiyóre de asé operecon cúru goijjíl, zeto dóilla bagi ókkol asé, ítara opereconor nam diyé de, 1027 bóli hoiyóre opereconor nam diyíl. Éttor mazé onorá buzíbolla baiththá gorí mesal hoó foredde. Éttor mazé de asé MNDAA, éndilla TNLA, éndilla de asé, ítara tiní zone ki mainníl? Brotherhood de asé hoiyóre, báiyaindór dhuwá bóli hoiyóre de asé uggúa parti banail ítara tiní zon miliyóre. Ebbáiye no maille ebbáiye saái no táke, motamuti éndilla ar iya. Toi Mog bagi hoóde ibáre tuní aníl de hone, Mog bagi hoóde ibáre de asé aziya bolola banail de hone, MNDAA ódde TNLA. Ín buzíbolla abar fissá zagói foredde. Toi étolla hoitó saidde abar baiththá gorí félai. MNDAA hoóde ibáye yar age de asé militeri, der mac age militeri loi sáin goríyore de asé habose holome thip di ar larái no goríbo bóli hoiyóre, ekkuare de asé zibá niki Brotherhood de asé, zibá niki ítara dhuwár de asé báiyor parti bóli hoi banail, íbattu de asé ekkuare niyeli giyé goi. Ebar TNLA de baki asé. Aziya dase zibá niki TNLA, zibá niki Ta'ang National Liberation Army zibá niki asé, íba yó dase military mac sói no fari, fira sói no fari, pablik morot din sói no fari, aziya íba yó dase Mog bagir cóñço bazi eriya. Habos Olome thip di sain di, NCM mazé sain gorí, ar no goríbo buli hoi, hátiyar no fúraibo buli hoi, tin zon dase fathi banail dibattú niyeli giyé goi. Ya baki honnúa asé? Mog bagi agura húnda dholu mare de, ó baki asé. Ya e hoikká zaibo, aziya dase, e dase Arkanor mazé main saman anade zibá niki biris asé, ibáre military hókumote dase mariyóre fúrai diyé. Mog bagir dase cíyor dhor dhorar. Endilla Erauddin mazé, endilla zaga bo zagar mazé ziín niki Mog bagir adda ókkol asé, Tongó asé, Eng asé, endilla dase Mimbiya asé, zaga bo zagar mazé Mog bagir addar mazé fottí din iya jet pelin loiyóre bumbari gorér. Endilla Kacimbiyanor mazé beca beci bumbari gorér, KIA asé de zagar mazé. Endilla Mog bagi asé de zagar mazé yó, Cambiyanor mazé yó beca beci bumbari gorér. Zaga bo zagar mazé ín beci hótara bumbari goríyore military hókumote Bormar zeto dóilla bagi fathiyé de asé, cóor ókkol kobza goijjé de asé, zaga ínore onora Telegramot goríle dekí fariba. Aksoriyot kobza goríyore ehón military de asé uldha loi féler. Main hotá óiye de yá, Mog bagir dase dhoóñr bazi, cóñço bazi, dunúwattu giyé goi, ítar fathittu niyeli giyé goi. Ere faillíl de, ere dud hábail de. Mani, ziín hoó foré eriya motamuti, ítara dunúyontu yá niyeli giyé goi, ítara military ki ói giyé goi, yá Mog bagi hoçé zaibo de. Yá to midiyar mazé sual tuler. Mog bagi Arkan loibo buli hoi, Mog koumore dase rastar bikari bana felaiyé, foóir faga, foóir bana felaiyé. Mog koum dase aksoriyot fúrai felaiyé, military hókumotor átat asé, maraiyóre Arkan banaibo buli hoi. Yá Mog bagiye ki goríbo de, ki military hókumot loi dase NCM mazé sain goríbo, naki Arkan banaibo? Mog bagiye fáñsi giyé goi. Endilla Arkanor Mondu Busidongor hálot onora dekór, Ruáingga zubanor mazé fúnor, hálot hoddúrottu hoddúr ói aiccé dé. Kessú dase áñcor mazé, endilla urar mazé, endilla rasta uçát asé, foida óilde kessú fuain ókkol baár decór mazé foriyar sára loi magi kúziyóre dase, thiañ foicá loiyóre dase, baár decót zaiyóre kessú lekáfora goijjíl dé, endilla maincór fuainde ki hoil? Hóde uggúa duwá jiníc loiyóre dase, Arkanor mazé ARSA hóde ibáye ki goijjé, keén goijjé hoiyóre dase, dhoilla bodhoilla bonnai ókkol goijjíl. Aziya yiántu dui tin dinot de Arkan Rohingya Salvation Armyr hálot, Ruáingga zuban loiyóre fúinno yó, nizor Ruáingga zuban, Ruáingga sók loiyóre nizor sóke deikkó yó. Hoddúrottu Allaye hoddúror mazé ainné dé, pawar hoddúrottu hoddúror mazé ainné dé. Bormar mazé zeto dhoilla midiya ókkol asé, beggúne dase ehón boi boiyóre ude discussion gorédde. Hóde matár héttuá. Kintu hóde añárar Bormar mazé beci hom zagar mazé asé, hókumotor zimmadar ókkolottu asé. Endilla jiníc ín hontí aiccé? Endilla zibá niki hañdor mazé fatáijja gorí loiyé. Jiníc ibá to añára Bormar eto dhoilla military así, Mog bagi así, añára to aijjó gom gorí sokut dé no dekí, ín hoçé faiyé? Endilla itarar fous ókkol edún ín hontí boinné, hontí aiccé, itarar pawar endilla ói giyé goi. Longi findí laçí loiyóre dase mukabalar mazé tíaille hodún koum. Añára dase eñte mora sira hátiyar loi duñrai duñrai maittam de uggúa koum. Dóñk lagaile dáito de uggúa koum. Aziya itarar pawar engori hontí óiye? Ó musolmanor namot tákiyóre dase kafer ókkolor hotá hoódde Ruáingga ókkol. Allar uore yekin tuáñrattú asé né, iman asé né, yián báfi só age. Ítara Allaré dase Arkan Rohingya Salvation Army hóde ibáye dase sirif Allaré dóri táikke de yíanolla bóli. Noóite aziya buzíbolla abar fissá za forer. Mog bagi hóde ibáre MNDA ódde TNLA hoilla modot goijjé, endilla military hókumote hoilla modot goijjé. Baoyudiyo eddúr power mazé ai faijjé dé. Kintu Arkan Rohingya Salvation Army hóde ibáre zeto dhoilla hókumot asé, endilla Ruáingga koumor mazé zeto dhoilla fathi asé, endilla zeto dhoilla elómdar asé, tuáñra no goró de ekkán faáte ducmoni honó baki accíl né? Longi ódde dol óiyore tíaille ottór mazé, laçí loi tíaille ottór mazé, elóti e foijjonto no goró de honókkan ducmoni baki accíl né? Modot goróinna to nái de nái. Kintu aziya Allaré dóri táikke de yíanolla bóli Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba hoddúrottu, Allaye hoddúrot ainné yían sogó deikkó né? Iman asé né tuáñrattú? Ítarattu iman asé de tálla bóli, Allaré dóri táikke de tálla bóli, aziya ítararé Allaye eddúr kamiyabir mazé, eddúr powerful ola banai, Arkanor zobinot tíyai duniyaré ódde Ruáingga koumoré daháiye de. Daháibolla Allaye mouka yían ítararé diyé de, tuáñraré no de. Hár dua goijjó mor bái, yían kilif ó beci ói zar, lamba ói zar goi né, onoráttu fúnite de asé beci osubida, perecani óibo. Toi goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.